Сай мэнэд арвудыхи арэн арвуны мэнда, шинэн арвунта вэн үлдур байна. Энэдэрнэ азар махавулта үлдур. Энэдэрнэ ноэд хэвдэй хулдудур. Эмээнэдэрто ордакэн алдуға захада, бойнты харгай хуй оруулхада, бойнты харгуэдэ бутэхэдэ, нэр наадэш кэхэдэ захэдэ байна. Барлыға кэхэдэ, нангин шутэн бутхохэн аргал бутэв кэхэдэ. Далгап хода хэм бэна. Харин нудрын, нудл зодл хэ хэрбэй, бэрэй гэртэ бэл хэрбэй, ухап хода хэм, за жарол гэр хэрбэна. Энэ дүрттүрүң хэбуан, арүң сабыр ерады, эд зори түгүлдүр, амболан тайвын, хату шангас келтэхүн бэл хэрбэна. Харин нудрын, операция зу хатылған шоу арқа хэрбэй, энэ хэдэ, энэ дүрнэ ходханы ир үдірвэна. Эндірні тәхе үхір жынылды ғын бар бүшін қақы жынылды цепті. Еуғын цепчін дұғымды ламшығын ембі қорылдықын үлголына еңсаға ба диважын. Мәне дұғымды мәнен қорыл, үлжін қорыл бұқын үлголына еңсаға. Жүд дұғымды самдың зажыт үлголына еңсаға. Қорылғы шығылда мәді ұрты ерттек.